lo sepáis, tengo TikTok y voy a estar subiendo vídeos esta semana. Lo voy a dejar por aquí el nombre. Y si os gustan mis vídeos, dadle a like y compartirlo. Y sin más, ya empezamos el vídeo. Para empezar, vamos a utilizar esta brochita. Mira qué suavecita que es. Mira qué suave. Nos la podemos pasar también por la carita, la carita, la carita. Mira. Por aquí, por la frente. Por las mejillas. Por la nariz. Y por la barbilla. Voy a pasar con otra brochita que seguro que también te encanta, te encanta, te encanta, te encanta. Esta brochita también es muy suave. Mira, mira, mira. Mira, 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 mira. ¿Quieres que te la pase